Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 5, kaji 17 kaw na 19. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, lamu hte ginding aga lai mat wa timung, dai jep ai hkan sa tara a yaw sing da ai manu ni dik wa ai aten du hkra, dai hkan sa tara kaw na ga kanu langai mi mung, madin langai mi mung, galai wa na n rai. Shing rai, dai tara ni hta na kaji htum ai ga matsun langai mi hpe e tawt lai ai hte, kaga masha ni hpe dai hte maren hkan galaw na sharin ya ai wa kadai rai timung, sumsing mungdan e kaji htum ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Dai tara matsun ni hpe e hkan galaw nna, masha ni hpe mung sharin achyin ya ai wa chyawm gaw, sumsing mungdan hta reng dik ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, jep ai tara hpe shatup shadik na matu, Yesu du sa ai lam na la lu ga ai. Karai Kasang jaw ai tara kanu lam ni hpe hkan sa shatup ai rai yang, shaman chyeju lu la na teng sha rai nga ai hpe, dai ni na Chyum laika daw langai hta tsun da nga ai. Shing rai, Madu Yesu mung tara lam ni hpe e jahkum shazum na lam hpe e, n-gup aga de sha tsun ai n rai, shi hkum tatut hkan sa shatup nga ai hpe mung mu lu nga ga ai. Ndai tara lam ni hpe e hkan sa shatup ai ngu ai gaw, Madu Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe e hkan sa shatup ai lam mung rai nga ai. Dai zawn, hkan shatup ai a marang e Madu Karai a chyeju laklai ai hku hkam sha na mung teng sha rai nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte a makau kaw e nga nga let, ni htep ai hku bau sin ya nga ai hpe mung hkam la lu ga ai. Anhte a myit karaw kata hta myit sumru yaw shada da ai lam ni hkum tsup wa ai hpe e tatut hkam sha lu ga ai. Dai sha n rai, anhte ni hkan sa shatup ai zawn, kaga masha ni hpe mung mai kaja ai lam madun ya ai gaw, grai ahkyak ai lam re hpe Madu Yesu tsun da nga ai. Dai zawn sha, anhte a kanu kawa sara ni tsun madun ya sai mai kaja ai lam ni, sharin achyin ya sai machye machyang lam ni nga mali ai re, anhte a prat hta e n brai n mat rai ngam taw nga na ra nga ga ai. Dai rai majaw, anhte a mai kaja ai laikyang arawn alai ni hpe e ngam da na matu, anhte a Karai Kasang gaw anhte hpe shadum ya nga sai mung rai nga ai law.